M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga onse pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero la Mulungu la 3 mchaka A, pamene tisonkhane m'matchalichi mwathu kugawana mawu a Mulungu, kumulandira Ambuye Yesu kudzera m'mawu ake komanso kudzera mthupi ndi magazi ake. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 8 ndime ya 23 mpaka mutu 9 ndime ya 3. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera yolembera Akorinto, 1 Akorinto mutu 1 ndime ya 10 mpaka 13 kudzawerenganso ndime ya 17. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wolembedwa ndi Mateyo woyera, Mateyo mutu 4 ndime ya 12 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu, a rector ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atamva kuti Yohane adaponya mndende, adabwerera ku Galileya. Adachokako ku Nazareti nakakhala ku Kaperenawo, mzinda wina wa mbali mwa nyanja ku dera la Zebuloni ndi Nafutali. Zidatero kuti zipherezere zimene mneneri Yesaya adanena kuti, iwe dziko la Zebuloni ndi iwe dziko la Nafutali, kunjira ya kunyanja, patsidya pa Yorodani, iwe Galileya, dziko la anthu akunja. Anthu okhala mu mdima aona kuwala kwakukulu. Anthu okhala m'dziko la mdima wabii wa imfa, kuwala kwaonekera. Kuyambira nthawi imeneyo, Yesu adayamba kulalikira kuti, tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Yesu akuyenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya, adaona anthu awiri pachibale pawo, Simoni wotchedwa Petro ndi m'bale wake Andreya, akuponya khoka m'nyanja popeza kuti anali asodzi. Yesu adawawuza kuti, inu munditsate ndikakusanduseni asodzi a anthu. Pomwepo iwo adasiya makoka awo namatsatadi. Atapitirira pamenepo, Yesu adaona enanso awiri pachibale pawo, Yakobo ndi Yohane, ana a Zebedeyo. Iwo anali mchombo pamodzi ndi bambo wawoyo, akukonza makoka awo. Yesu nkuwayitana. Pomwepo iwowo adasiya chombo chawo ndi bambo wawo uja namatsata Yesu. Yesu adayendera dziko lonse la Galileya, akuphunzitsa nyumba za mapemphero ndi kulalika uthenga wabwino wonena za ufumu wakumwamba. Ankachiritsanso nthenda zonse za anthu ndi zofowoka za mthupi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ngati panali chinthu chimodzi chimene Mateyo amene analemba uthenga wa Mateyo umene tikuwerenga panowu ankafunitsitsa kuti achipange achieve pamene anali kulemba uthenga umenewu, amafunitsitsa kuti awatsimikizire anthu amene amawalembera uthenga umenewu kuti Yesu anali ndithu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mateyo anali Muyuda, ndipo uthenga wake kwambiri amalembera Ayuda anzake. Amafuna kuti awatsimikizire ndithu kuti Yesu amene anamva kuti anabwerayi, analipoyo, amene anaphedwa kupachikidwa pa mtandayi, anali ndithu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Chimene Mateyo ankafunitsitsa kuti achipange achieve.
Chifukwa chake muona kuti amayesesa ndithu kugwiritsa ntchito chipangano chakale kuti atenge zimene zili mu chipangano chakale azifanizire ndi zimene zikuchitika lero, zimene aneneri kalero anayankhula kuti azifanizire ndi zimene zikuchitika lero, zimachitika pa nthawi imeneyoyo. Ndipo tikuona Uthenga Wathu Wabwino wa siku la lero wagwiritsa ntchito mawu ochokera kwa mneneri Yesaya, chifukwa mneneri Yesaya analata kambapo kale zakuti mpulumutsi wolonjezedwa amene tikumunena panoyi adzayambira ntchito yake ku Galileya, ku dera la anthu akunja, monga momwe tamvera mu Uthenga Wabwino wa siku la lero. Utumiki wake azawuyambira kumeneko. Ndiye zachitikadi kuti Ambuye Yesu, tamva pa mawu akunena kuti adachoka ku Nazareti nakakhala ku Kapernao, mzinda wina wa mbali mwa nyanja, ku dera la Zebuloni ndi Nafutali, zidatero kuti zipherezere zimene mneneri Yesaya adanena kuti, ndipo akupitiriza kunena. Ndipo kumene Ambuye Yesu anakayambira utumiki wake kunali ku Galileya. Choncho chimene Mateyu akufuna kuwasimikizira Ayuda nchakuti uyu Ambuye Yesu amene anabwerayi, Ambuye Yesu amene munampachika, amene munamupha uja, anali ndithu mpulumutsi wolonjezedwa uja, ndipo zikufanana zimene mneneri Yesaya ananena ndi zimene iye anachita. Kusonyezadi ndithu kuti ufumu wa Mulungu unabweradi ndithu ndi kukhazikika pakati pathu. Chimene Mateyu afuna kuti akwaniritse tsiku la lero choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri chimene Mateyu afuna kukwaniritsa ndi chakutibe apitirize kuonesa kuti mpulumutsi uja, Ambuye Yesu anali ndithu mpulumutsi uja wolonjezedwa uja, ndipo akunena kuti ankachiritsanso nthenda zonse za anthu ndi zofowoka zawo za mthupi. Chifukwa kuti anthu asimikizedi kuti ufumu wa Mulungu wakhazikika pakati pawo, amayenera kuona zinthu zozizwitsa zosiyanasiyana, akufa akuka kwa akufa, nthenda za mgonagona akuchira. Chimenecho chikanakhala chitsimikizo chokwanira pakati pa Ayuda kuti mpulumutsi uchadi watani wafika. Ndipo Mateyu akuwakumbutsa kuti zimene zinthu zinachitika, amachiza anthu odwala, anthu okufa mauka, kusonyeza kuna kuti ndithu Ambuye Yesu ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mawu amenewa Mateyuso akunenera kwa ife, akutiuza ife, ndipo akutilimbitsa mtima ndithu kuti sitikusatira olakwikayi, tikusatira mpulumutsi weniweni. Ambuye Yesu anali ndi mpulumutsi weniweni. Phunziro la mphamvu limene tikulipeza loyambirira m'Uthenga Wathu Wabwino umene tawerenga tsiku la lero ndi limenelo. Ambuye Yesu ndiye mpulumutsi weniweni wolonjezedwa uja. Ambuye Yesu akuti timamva tikamawerenga makamaka uthenga wa Mateyu, Luka ndi Mariko, mauthenga amene pachizungu timati ma synoptic gospels, timamva kuti timaona kuti amafanana za mmene ntchito ya Ambuye Yesu inayambira. Ndipo kwambiri amanena kuti ananguti Ambuye Yesu kungobatizidwa, nthawi omwe Mzimu Woyera unawasogolera kupita ku chipululu kumene anakayesedwa mayesero osiyanasiyana. Anakhalako masiku 40 usana ndi usiku akupemphera, akusala osadya chakudya china chilichonse. Ndipo Satana anawayesa munjira zosiyanasiyana. Ndipo akuti atangopambana mayesero amenaja, nthawi omweyo mngelo wa Mulungu anabwera nkuwatenga ndi kuyamba kuwatsogolera. Pamene Ambuye Yesu amazayamba ntchito yawo tani yolalika Uthenga Wabwino. Ndipo pamene amafika anazapeza kuti munthu amene anabwera kuti adzalambulire bwalo, Yohane Mbatizi, ali kale mndende. Ndipo pamene panayambikira ntchito ya Ambuye Yesu yoyamba kulalika Uthenga Wabwino. Choncho pamene olemba uthenga amenewa awiri onsewa akugwirizana, ndi chitsimikizo cha mphamvu kuna kuti mawu amene tikuwapeza, mawu amene tikuwerenga lero, amene tikuwapeza m'Baibulo, ndi mawu ndithu oona, amene ndithu atumiki atatu a Mulungu agwirizana ndi kulemba chinthu chofanana. Ambuye Yesu akuyamba ntchito yawo, akanatha kusankha kuti azingopitirizabe kunjoya moyo wa dziko lapansi pano, ndi nthawi. Koma at the age of 32, ali ndi zaka 32, Ambuye Yesu nthawi omweyo anayamba kulalika Uthenga Wabwino. Mwina ife timakhala kawirikawiri tikumanena kuti nthawi ilipo, komatu sitikudziwa kuti kodi Mulungu adzatitenga liti. Kodi nkutheka kuti mwina Mulungu afuna kuti tingwalalikire anzathu amene atiyandikirawo lero lomwe lino tiwalalikire? Kodi nkutheka kuna kuti Ambuye Yesu afuna kuti lero lomwe lino mwina tikayambe moyo wa usisteri? Kodi nkutheka kuti mwina Ambuye Yesu lero lomwe lino afuna kuti tikayambe moyo wa ubrother? Kodi kapena mwina nkutheka kuti Ambuye Yesu lero lomwe lino afuna kuti tikayambe moyo wa unsembe? Tidikirabe mpaka liti? Ambuye Yesu ali wang'ono, anayamba ntchito imene anabwerera pa dziko lapansi. Ifenso Ambuye Yesu akutipempha kuti tisachedwe,
Mulungu akutiyitana lero lokuti tiyambepo kulalikira mthenga wabwino. Mwinanso nkutheka kuna kuti mwina kapena ifeyo mwina sitingathe kuti mwina tipite tikayankhule tikalalike mthenga wabwinowo, koma tili ndi anzathu amene angathe kukwanisa kulalika mthenga wabwino. Tili ndi mpingo umene umakhala kulalika mthenga wabwino ponseponse kugwiritsa ntchito atumiki ake. Mwina chimene akutipempha lero nchakuona kuti tigwiritse ntchito chuma chimene iye watipasa, tigwiritse ntchito mphatso zimene iye watipasa, tigwiritse ntchito katundu amene iye watipasa, ndi cholinga choti tiwathandize anthu amene aja alalikire mthenga wabwino, ayambe kulalika mthenga wabwino. Nkutheka kuti sanayambe kulalika mthenga wabwino chifukwa chakuti ifeyo sitinachitepo kanthu kuti tiwathandize. Tikuyenera kuyambiratu lero kutumikira Ambuye Yesu, tikuyenera kuyambiratu lero lomwe lino. Chinthu chachitatu chimene chikudabwisa kwambiri mu uthenga wathu wa tsiku la lero chakuti ati Ambuye Yesu anangoti kungofika ngona kuti inu mundisate, kumuuza Petro ndi m'bale wake, akuti nthawi omweyo anayamba kumusatira. Ndene niwazifunsa kuti kodi Ambuye Yesuwo anali ndi mphamvu ya mtundu wanji kuti munthu kungomuuza pompopompo ali bizi akugwira ntchito yake, kungomuuza ondisate nthawi omweyo akunyamuka akuyamba kutumikira akumusatira. Anali ndi mphamvu yotani Ambuye Yesu? Kapena mwina funso lina amene tiwenda kudzifunsa ndira kuti kodi kapena Petro ndi anzi zakewa, kapena mwina Ambuye Yesu anali akuwadziwa kale, komatu Ambuye Yesu anali atangoyamba kumene ntchito yawo, sono anawadziwira kuti. Ndipo chimene chinapangisa china Petro kuti nthawi omwe kungomva ena mpaka kusiya bambo awo, kusiya chuma chawo, nkhoka, maboti, kusiya zonsezi chakuna kuti basi ife tifuna tiyambe kusatira munthu amene samamudziwa. Chifukwa chake mawu athu amene akutiphunzitsa chinthu chimodzi. Kawiri tu kutumikira Mulungu kumakhala kuvuta kumvetsa, ndipo anthu otiona kawiri amene amatha kuganiza ngati kuti tapenga. Kawiri anthu amene amatumikira ndithu mozikhutura mu mpingo timaona ngati mwina anthu ozerezeka, koma ndi anthu amene nthawi zonse amakhalapo ndipo palibe china chonse chimene chimachitika pa tchalichi iwo osapezekapo. Mapemphero ena aliwonse amayenda kuti apezekepo, ndipo kawiri imene sochita timaona ngati kuna kuti azunguzika mitu. Ndikukhulupirira kuti pamene Zebedeyo anaona anawo akupita osawasanzika bwinobwino, ndikukhulupirira kuna kuti anadabwa kuti kodi ananga mitu yawo ikugwira ntchito bwinobwino. Pamenepo pamene pamayamba utumiki. Utumiki umayambika pamene anthu ayamba kumafunsa kuna kuti koma uyu zikuyenda, kodi moyo wake masiku ano bwanji, tinkalezera naye limodzi uyu wasiya kulezera, uyu tinkasonkhana naye limodzi pa nkumakamba miseche koma lero wasiya, koma mutu mwake muzikuyenda bwinobwino. Wawa tinkapitira limodzi kwakuti nkumanamiza anthu kuti tipanga zakuti tinkabera limodzi, kodi lero koma zikuyenda bwinobwino mbutumu. Pamene utumiki umayambika, pamene tamba kusiya kupanga zinthu zimene wina aliyense akupanga, chifukwa dziko lapansi pano likutiphunzitsa nokuna kuti china chilichonse chimene anthu akupanga ndi cholondola, koma pamene tamba kusiya kupanga chinthu zimene wina aliyense akuchita, pamene utumiki umayambika. Utumiki ndi pakati pa ife ndi Mulungu. Utumiki umayambira pamenepo. Phunziro losiriza tikulipeza m'mawu athu achiwiri, phunziro lamphamvu kwa basi. Chifukwa mu mpingo mutu tilipo anthu osiyanasiyana, ndipo ambiri amene tachuluka mu mpingo ndi ongofuna kungogawanisa zinthu, kubweretsa division mu mpingo. Ife ndi akhristu abambo mfumu, ife ndi akhristu abambo mfumu, ife ndi akhristu accurate othandizira abambo mfumu, ife ndi akhristu akatikista akuti, ife ndi akhristu asista akuti, ife ndi akhristu abrother akuti. Ndi zimenenso zinkachitika nthawi imene ku mpingo wa ku Akorinto. Chifukwa chokuti kunabwera anthu osiyanasiyana, atumiki osiyanasiyana kuzalalikira, anthu anazisankhira mbali. Inetu ndi wa Paulo, ine ndi wa Kefa, inetu koma ndi wa Apolo. Ndi Paulo ali ndifunsa kuna kuti kodi Khristu wagawikana? Khristu ndi mmodzi, ndi chifukwa chani mufuna kugawa parishi? Kodi nchifukwa chani mukuona ngati kuna kuti inuyo wansembe wanu ndi uyu koma osati abambo awo? Kodi nchifukwa chani mumakonda sister awo osati asister awo? Kodi nchifukwa chani mumakonda brother awo osati brother awo? Kodi Khristu wagawikana? Ifenso mwina asogoleri titha kumazifunsa, kodi nchifukwa chani timafuna kugawanisa Khristu athu? Nkomanena kuti miphakati iyi ndi miphakati yofunikira kwambiri, chifukwa chokuti mwina ku miphakati imeneyo anthu akhristu amapereka zambiri, amapereka masoseji, amapereka macornflakes, amapereka kaya mayogati, amapereka iyi ndi miphakati yanga iyi miphakati ya abambo mfumu, iyi accurate anga azibwera miphakati. Nchifukwa chani tifuna kugawa mpingo? Chifukwa chani tifuna kugawa thupi la Khristu? Paulo akufunsa funso, kodi Khristu agawikana? Kodi munabatizidwa mu dzina la Paulo? Kodi munabatizidwa mu dzina la bambo uje? Kodi munabatizidwa mu dzina la bambo uje kapena munabatizidwa mu dzina la Khristu? Nonsenu ngati munabatizidwa mu dzina la Khristu, nchifukwa chani mufuna kudzigawa? Timpemphe Mulungu atipase chaulere chobweretsa umodzi mu mpingo. Ife asogoleri tikhale patsogolo kubweretsa umodzi. Tiapemphererenso asogoleri athu adziko.
Ngati pali gulu la anthu limene limatigawa ifeyo, limatigawanisa ife anthu mdziko, ndi anthu andale. Anthu andale chifukwa chokuti akufuna kusangalasa zokonda zawo, akufuna kupitizabe kukhala maudindo, amayankhula, amapanga zinthu zogawanisa anthu. Anthu amene watikuyenera kuwapempherera kwambiri. Ndipo tiwapempherere makamaka mwapadera atsogoleri athu a dziko lino la Malawi kuti akhale ndi mtima obweretsa umodzi pakati pa Amalawi. Chifukwa dziko limene lili logawikana silingapite patali. Dziko limene lili anthu osagwirizana silingapite patali. Dziko limene anthu akungokhalira kukangana monga momwe tikuchitira pano sitingapite patali ndi chitukuko, tidzakhala mphawi mpaka kale. Kodi tonsefe si ana Mulungu? Kodi tate wathu si mmodzi? Nchifukwa chani tifuna kugawikana? Kodi tonsefe si Amalawi? Nchifukwa chani tifuna kugawikana? Timpemphe Mulungu abweretse umodzi pakati pathu, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.